Primeiru-Ministru hateten pesoál saúde tenke tun ba komunidade nia uma hodi fó asisténsia saúde, la'ós hein de'it iha fatin. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, kinta ne'e, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi relata servisu governu nian, no mós diskute servisu balun, liuliu iha área saúde, edukasaun no eletrisidade. Kona-ba saúde nian, Xanana hateten, durante ne'e públiku sempre kestiona atendimentu pesoál saúde sira iha ospitál, sentru saúde no mós postu saúde sira. Nune'e xefe governu husu pesoál saúde sira iha nasionál no mós iha área rurál sira atu labele hein de'it pasiente sira iha fasilidade saúde sira, maibé tenke tun ba komunidade nia hela fatin atu fó asisténsia saúde tanba komunidade balun hela dook. Halo klínika ida fatin ba enfermeirus, médikus, tanba em vez de dala ruma ita-nia asisténsia médika ne'e tenke bá to'o ne'ebá tanba populasaun la iha motór, la iha kareta, apalagi kareta ne'e. Ne'ebé, kuandu ita bá, ne'e iha ekipa médika ida ka enfermeirus iha fatin ida ne'ebé bele fó asisténsia ba populasaun, lalika hein fali dehan moras mai ka la mai. Halo vizita ba família, la'o hale'u. Kuandu balun iha hela klínika ne'e, sé mak moras bá ne'ebá, sira seluk la'o, liuliu ko'alia kona-ba dehan, oh, feto isin-rua atu hahú horis, akompaña. To'o iha uma ida, iha aldeia ida, oh, na'in-lima mak isin-rua. Entaun, parteira sira to'o ne'ebá ne'e, haree, akompaña. Kuandu iha buat ruma, agora komu ita atu, agora seidauk loloos, mas iha ona planu ida ba dijitalizasaun ba buat sira-ne'e hotu. Hodi sira bele, doutores ka enfermeirus sira iha fatin ida mak dehan, ai, moras ne'e hanesan ne'e ne'e, oinsá. Ne'e, komunika ba malu. Komunika ba malu kuandu labele ona, haruka ba ospitál referál. Durante ne'e, Ministériu Saúde iha programa rua hanesan SISCA no Saúde da Família, ne'ebé fó asisténsia saúde ba komunidade. SISCA asume papél hodi fó tratamentu ba komunidade iha suku no aldeia ne'ebé dook husi postu saúde sira, enkuantu Saúde na Família tama sai komunidade nia uma hodi fó asisténsia saúde, maibé atividade hirak-ne'e la'o ladún efetivu. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.